فكم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллахьан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Цхьа чӀогӀа коьрта хӀума ду, делахь халахета дукхах болу нах цунах гӀопал болуш. И хӀума ахь вон хӀуманаш дӀадахар ду. Наха олу массара: «Ас Аллахье тоба дина, со къинош дарх юхаваьлла, со Аллахьан муьтӀахь хиларна тӀевирзина». Делахь хаттар ду-кх, нагахь адам хӀинццехь цӀеххьанча далар нислахь, цунах буха юьсуш хӀуманаш юй я яц? Суна ала лууш дерг ду, ахь лелош хьан киснахь йолу и телефон. Еккъа и телефон киснаш Ӏа дуьту вай. Аллахь хьарам йинчух хӀумма юй цу чохь. Суьрташ дуй цу чохь. Аллахь реза хир воцуш email адресаш дуй цу чохь. Аллахь реза вийр воцуш сообщенеш юй цу чохь. Телефон номерш юй цу чохь, хьуна Ӏеса хӀуманаш дагадохкуьйтур долуш. Нагахь хьо жима стаг валахь, зудберийн номерш юй цу чохь. Я хьо йоӀ ялахь, кӀентарийн номерш ма яц хьан цу чохь. Ахь ма ала, со цаьрга дӀаетташ ма вац. Хьо дӀаетташ вацахь а, ахь и номерш, и хӀуманаш цу чохь дӀа а ца йохуш Ӏадйитар, хьан тоба даггара ца хилар тешалла ду иза. Цхьана дийнахь эша мега суна аьлла. Хьан тоба даггара ца хуьлу тӀаккха. ХӀинццехь хӀара сан къамел хьайна дӀахезча, хьайн телефон чохь схьалахий, дӀаяха телефон номерш, сообщенеш дӀаяха, email адресаш дерриш а дӀадаха, дӀаяха ахь Facebook чу хӀиттийна йолу вон мел йолу хӀуманаш. Халахета-кх, цхьаболчу кегийчу наха хӀитта йоккху цу чу эшарш, зина деш йолу видеош, боьха суьрташ, сан хьоме ваша. Хьуна хаьий, Аллахь са хьаэцча, цунах буха дисина вон хӀуманаш дӀахедаш дац хьуна. Уьш кхидӀа дӀадоьлхуш ду хьуна. Ахь деш долу ламаз, ахь гечдар дехар, ахь Къуръан дешар хьо валарца соцуш ду. Делахь, хьан вон хӀуманаш ахь буха дитина долу соцуш доцуш, дагардеш, хьуна тӀе дӀаяздеш ду хьуна. Оцу хӀуманах кӀелхьара муха вер ву хьо? ХӀинццехь дуьйна, хьан чоьчухула вон баккхий, гӀутакхнаш схьадоьллуш, ирча боьха суьрташ а, вон хӀума хьуна дагадоуьйтуш долу суьрташ а, этӀа дай дӀадаха. Ирча бодане хилла долу хьан денош хьуна дагадохкуьйтуш долу дерриге кехаташ дага дай дӀадаха. Сихо е тахана дуьйна дӀа, дерриге хьайн къиношца, Ӏеса хӀуманашца хӀиттаелла йолу зӀенаш дӀахедаре, Аллахьан дуьхьа ас деш хьехар ду хьуна. Цхьа накъосто дийцина, шен накъост вара аьлла. Ламаз деш а, цхьа а Ӏамал еш вацара иза. Велара иза. Цхьа денош дӀадевллачул тӀаьхьа, сан нана яхара цуьнан нана йолче хьажа хӀотта, хӀунда аьлча уьш тхан лулахой бара. И кӀант ша оцу веллачун доттагӀа ву. Цхьана дийнахь тӀе а еана сан нанас элира соьга. И кӀант веллачу нанас соьга хӀун дийцира хаьий хьуна? Шен кӀентан каш тӀе хӀора дийнахь цхьамма вогӀий, хьакхатоьлу. Оцу кӀентан нана миска оцу хӀуманах кхоьруш сингаттаме ю-кх. Оцу кӀанта боху, и хӀун бахьана долуш ду хаьий хьуна? Суна-м хаьа цуьнан бахьана. Сан доттагӀчун боьха суьрташ чохь долуш сайт яра. Цо ша яйина нахана хьайиллина яра иза. Видеош, боьха суьрташ чохь долуш яра иза. Цхьаболчу наха я Twitter чу хӀиттадо уьш, я Facebook чохь хуьлу, я шен сайт хьайоьллу цу ирчу белхан, цу чухула шайна луъург даржадо цара. ЦӀармат, боьха видеошах, суьрташах. Цуьнан ца хаьа, ша цӀеххьанча велча, эзар-эзарнашкахь вонаш хьа а деана, цуьнан каш чохь цунна тӀедотта мегий. Оцу кӀанта дуьйцу, интернет карахь йолу организацица зӀене а девлла, тхо хьаьвсира и дӀакъовлийта. Делахь ницкъ ца кхечира тхан. Тхоьгахь цуьнан пароль яцара, тхоьгахь яцара и боьха ирча хин болу шайтӀан бен дӀакъовла пароль. И сайт кхин шерашкахь юьсур ю и болх беш, организацица бина болу барт чекхбаллалц. Цул тӀаьхьа соцур ю иза, делахь цуьнан къинош тӀеяздечуьра совцур дац. ХӀунда аьлча оцу сайт чуьра хӀума схьа а эцна, нахана юккъахь ерш мел ю къинош тӀеяздеш хир ду цунна. Хьехар ду хьуна, хӀинццехь дуьйна сихо е, цхьаъ шен декхар хьоьга хьадоьхуш валахь, дӀало цуьнан декхар. Цхьамма хьуна кхочушде аьлла хӀума тӀедиллинехь, кхочушде иза. Нагахь ахь цхьана зулам динехь, къинтӀера ваккха иза. Шайн догӀмашна хьесап де, Аллахь шуна хьесап дале хьалха. Аш шайн белхаш дуста, къематан дийнахь уьш дустале хьалха. Аллахь боху: Аллахьах кхоьрийла шу, хӀора дегӀ хьожийла ша кханенна хӀун кечдина. Тахана дуьйна сихо е, ай лераме йиша, ай лераме ваша. Нагахь санна хьоьгахь муьлхха вон хӀуманах цхьаъ ялахь, телефон чохь, я ноутбук чохь, я компьютер чохь, я гӀутакхаш чохь, я тетрадаш юкъахь, я хьан чоь чохь, я муьлххачу меттехь, таханлера де дӀадер ма дац, ас уьш ерриге дӀаяьхна бен алий, чӀагӀо йойла ахь. Кечло хьо Аллахьан дуьхьал ваха, сихо е, дерриге вон хӀуманаш дӀадахаре, хилийта хьайн тоба даггара Аллахьан дуьхьа. بمحبة وفي الإله تآخي، وتذكروا. فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار.